Amchaini kwrwi bigra nukhungni tongkosong Tiprasa lukurokni bagwi tei kisa swkda sep riwi mano hwnwi uansukmung uansuklaino Tulasikor amchaini bekar khoroksa khoroknwi tong tongjaknai Tiprasa lukurok. O chukya nukhungni lukurokni bagwi uansugwino borok hasing tisaui omo hai kheno phalai tongjago. O chukya nukhungni lukurok hakchalo thangwi paina nangkha hinkhe rang kwbang thangnai, ganao manthokha hinkhe tei kisa rang kom baino chugo. Obo hai uansukmung uansugwino Tulasikor amchaini bekar tongwi tongjaknai khoroksa khoroknwi Tiprasa lukurok borok obo hai uansugwino hasing tisa laiwi borok phalwi tongjakmani. Phiyaba tini atomsa huijak koktwmani bisingtwi information manmani bai tini Khowai SDFO Madam Sangita Kathal phaiwi naiphaikha Tulasikor amchaio illegal babe hasing tisaui tongmani o thairogo phaiwi guri naiphaikha. Tai sudu Khowai SDFO Madam Sangita Kathal simi phai naiphaiya, logio tongo Forest Department ni adong. Tai department ni adong ni bwkhak twibo tai staff rokno twibo tini phaikha o thaio nainani bagwi. Kubui kubui no phai nuk phaikha. Borokni oro license kwrwi, obo hai kheno dongkhol bai tisaui tongo hasing. Tai obo hai kheno duita gate tongo hasing tisama jaga. Obo hai kheno borok illegal babino tisai tongo hinwi Khowai SDFO Madam Sangita Kathal. Phiyaba borok phaiglak khamung, borok bo phai naiglak khamung, borok phai naiphaimani karon kha information manmani bagwino phaiwi ma naiphio khapang takhuk tai bukhuk song. Obo hai kheno information jodi no sak bai sakno rwlai tongkha hwnkhe je bebosai khlai tongnai, je obo hai kheno sep khailai tongnai, je rwlai tongnai chuya bekar borok rok khailai tongjakmani borokni bagwi bo sep kwrwi wngwi thango khapang takhuk tai bukhuk song. Thik ase, obo hai kheno khainani thangkha hwnkhe license khlai di, license khlaiwi baijal khaiwi abo hai kheno license bai khai omo hai kheno tisaui jodi phalwi tongmankha hwnkhe ba nijini bagwi bo safety khapang takhuk tai bukhuk song. Jodi no license kwrwi no illegal babe omo hai khe tisai tongkha hwnkhe salsa salsa forest department ni yago o je machine rok phano romjagwi mamung tongo khapang takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwino je kunu bebosai khai chanani hwnkhe je kunu bebosai khaiwi amchaio hamkrai khainani eba amchaio sep sap manthoknani eba amchaini bagwi uansugwi samung tanglaikha hwnkhe aboni bagwino license khlaina nangnai, license khlaiwi obo hai samung tangkha hwnkhe tai kebo nono yasi surwi kok saglak, kebo yasi surwi nono romri glak, kebo yasi surwi nini bagwi kok thaisa hamya khai glak khapang takhuk tai bukhuk song. Oboni bagwino license khaina nangnai, license khaiwi samung tangna nangnai. Nai nai di o koktwma.